Лераме ваша, хьо паргӀат волчу хенахь, гӀайгӀанехь, баланехь дукха нах бу хьуна. Хьо могушаллица волчу хенахь, лазарца буьйсанаш йохуш дукха нах бу хьуна. Хьо паргӀат чохь хьайн еззарг юуш Ӏаш волчу хенахь, кийра бузош, яам йоцуш дукха нах бу хьуна. ХӀай лераме ваша, миска нехан терго яр, церан гӀуллакхе хьажар Далла гергахь йоккха еза Ӏамал ю хьуна. Дала Шена герга бинчу лайшах хир ву аьлла-кх миска нехан дола деш верг. Дала шайна елла йолуш йолчу мискаллин собаре болуш, реза хила болуш болу лайш а кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала Шена герга бинчу лайшах хир бу аьлла. Делан Элчано Ӏаишате аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ХӀай Ӏаишат, миска нах дукха а безалахь, уьш хьайна герга а белахь, кханалерчу къематдийнахь Шена герга бинчех йийр ю хьо Дала», аьлла. Элчано доӀа деш хилла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ХӀай везан Дела, миска а волуш вахар лохьа суна, миска а волуш валар лохьа суна, миска нахаца кханалерчу къематдийнахь гӀатта а вехьа ша», аьлла. Ӏаишатас элира: «ХӀунда, хӀай Делан Элча?» аьлла. Делан Элчано элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ХӀай Ӏаишат, хьоладайшалла 40 шо хьалха ялсамани чу гӀур болуш бу хьуна миска нах. ХӀай Ӏаишат, миска стаг вуха ма тохалахь, хурма ах яккхий ца луш ма Ӏелахь», аьлла.